yn anffodus. At gêm yr undeb, rewn i nesaf, na dipyn o gêm yng Nghwpan Swalec. Ddoi yn y rownd gynderfynol hefyd. Pontypridd o uwchgyngor y Principality yn cwrdd â Merthyr, y clwb Megabucks yn y bencampwriaeth. Gêm ddarbyr cymoedd yn y mwd hefyd. Beth well? Two Valley clubs really, and Pontypridd with a massively proud tradition in the cup, and Merthyr with you know, the up and coming team. So it's a great challenge for Pontypridd today and Merthyr. It's been a tricky feeling for me all week. You know, I love this club. You know, if you cut me open on black and white, that's the way it is. And but I'm committed to Merthyr. You know, it's my job. Gêm mwya'r tymor yma yn Heol Sardis, mae pawb yn edrych ymlaen, gobeithio wneud y tywydd cadw bant, a gawn ni'r gêm y pawb yn edrych ymlaen at. Er y gwynt a'r glaw, roedd bron i 5,000 o gefnogwyr wedi ymgynnull ar Heol Sardis i gefnogi'r ddau dîm lleol. A'r tywydd yn gweithygu roedd hi'n argoeli fod yn gêm galed ac yn gêm fudur dros ben. A dyna sut y dechreuodd hi, bylchiad cynnar i fewnwr y tîm cartref Lloyd Williams a'r blaenwyr yno yn ddigon cyflym i warchod y meddiant. Y bachwr Hugh Dowden yn pigo'r bêl ac Henry Barnes yno i'w yr un ymlaen. Ond, er yr ymdrech gynnar, amddiffyn Merthyr yn llwyddo i ddal y bêl i fyny a Ponty yn colli cyfle i fod y cyntaf i roi pwyntiau ar y sgorfwrdd. Daeth cyfle i'r ymwelwyr daro nôl yn syth yn dilyn cic gosb am dynnu'r sgarmes i lawr, ond cic y cefnwr Matthew Jarvis yn taro'r postyn ac er ymdrechion y blaen asgellwr Osian Davies, yn y pen draw, penderfyniad y dyfarnwr Craig Evans yn mynd yn ei herbyn, a'r bêl yn ôl gan y tîm cartref. Y tywydd yn mynd o ddrwg i waith ym Mhontypridd, a'r un oedd hanes cyflwr y cae. Tafliad llwyddiannus gan y bachwr Rhys Williams yn arwain at sgarmes symudol drwy'r mwd, cydweithio da rhwng y blaenwyr a'r olwyr ac amddiffyn Pontypridd yn edrych braidd yn simsan wrth i Ferthyr groesi'r llinell, y blaen asgellwr Osian Davies yn hawlio'r cais. Y pac yn edrych yn gryf wrth ymosod o'r lein, ond Matthew Jarvis unwaith eto yn aflwyddiannus wrth gicio ac felly, yn anffodus, y sgôr yn parhau yn 5-0 i'r ymwelwyr. Ond cic gosb i Bontypridd yn cael ei drosi gan gynfaswr Cymru Ceri Sweeney yn closio'r sgôr cyn yr egwyl. Newid crysau i'r tîm cartref yn yr ail hanner, ond coes dde y maswr yn parhau yr un mor effeithiol gan roi Pontypridd ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. Cyfle i Ferthyr fynd yn ôl ar y blaen, ond cyflwr trychinebus y cae yn profi'n ormod i'r cefnwr a'r bêl unwaith eto'n methiad dod o hyd i'r pist. Ac er i'r ymwelwyr geisio dal i gafael tan y funud olaf wrth ymosod gymal ar ôl cymal, yn epen draw, y bêl yn rhy llithrig ac yn cael ei tharo ymlaen. Pontypridd felly yn llwyddo i selio ei lle yn rownd gynderfynol y gwpan er gweithio'r amodau gwael. Obviously disappointing, you know, I thought we were in a chance to win the game. You know, the conditions were awful out there today, but, you know, both sides, but, you know, went out there hammering and tong, and, you know, a couple of errors cost the second half, which, you know, we ended up regret, really. Cynlyniad arbennig, so a bles iawn. Yn gwybod bod e'n mynd i bod yn game galed. Lan ffodus gyda'r cyflwyster ar y cae, nath e, falle ni ddim yn gallu chwarae'r math o game yn ei eisiau, ond pob clod i'r boys, so a'r ymdrech a'r mynd i'r ennill y game, oedd yn arbennig. Na beth oedd mwd go iawn, mwy o fwd nawr, achos gan fod Ponty yn chwarae yn y cwpan, oedd yna gyfle'r clybiau eraill yn y